Эпир пуҫтартӑмӑр. Пирӗн мӗнле соцсетьре темелле питӗ пуҫланчӗ активлӑ пӗр ӗҫ вӑл халӑх йӑли-йӗркине тӗпчесси тата унта ҫыраҫҫӗ тӗрӗсех мар пуль тес темскер. Питӗ лайӑх ӗҫ пуҫарчӗ. Пирӗн кам пуҫарчӗ ҫана? Эсӗ? Эпир. Тахҫанах пуҫтармалли япала ӗнтӗ. Вот. Кая юлман халь, эппин. Ну, ҫавах не юлса пыратпӑр, но ҫавах вӑл лайӑх япала. Майпен кӗртсе халӑха. Аса илтерет. Тӑвӑшма та пулать эппин. Килӗшмесен те калаҫма пулать. Ну, эп халь хам шухӑша калатӑп паян, май килнипе. Пирӗн тема календарь. Халӑх халӑх пурнӑҫӗнче вӑл йӑла-йӗркере календарь тени питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Пур халӑхӑн та вӑл, пур социаллӑ организацин те, пӗтӗм обществӑра, патшалӑхӑн та вӑл календарь пур хӑйсен. Эпир куратпӑр вӗт-ха кашни организацие кӗретӗн, халь кӗреп, Сбербанка хӑйсен календарь кӑларса ҫакнӑ. Кӗртӗм Вяса патне кунта Муркашра. Вӑл соцстрах, госстрах хӑйсен календарь кӑларнӑ. Мӗнле уйрӑм ҫав кунта? Ну, каять. Кирек мӗнле учреждени те пур халь календарь. Ну, эпир ӗнтӗ хамӑр чӑваш, эпир ӗнтӗ чӑваш халӑх пирки шутлатпӑр. Тӑван халӑх йӑли-йӗрки пирки. Эпӗ хам ӗнтӗ хӑнӑхрӑм ҫак календарь сӑмаха калама ӗнтӗ пӗр 20 ҫул ҫыртас пулсан та кун ҫаврӑм тетӗп. Вӑл эпӗ ӑна ҫав сӑмахран илтӗм. Кон вӑл хӗвел эппин термеллӗ. Авалхи вӑхӑтра пен кон сӑмахпа хӗвел сӑмах вӗсем синонимсем. Вот. Акӑ хӗвел тӑрри, кон тӑрри, кондор пенсия сӑмахсем. Тутарла та вӑл кӳн, кӳн ҫаплах каять. Кон ҫаврӑм. Тенӗ май каласан, кон хӗвел эппин ҫав вырӑна ҫаврӑнса ҫитнӗ. Эпир ӑна ҫитет вӑл. Вара пирӗн ҫулталӑк пулать. Ҫулталӑк тенӗрен Пирӗн те тата кунсем пур унта, уйӑхсем пур, уйӑхсем пур. Тӗрӗспе каласан, пирӗн пурнӑҫра хӗвел кун ҫаврӑмӗ пур, солнечный календарь, уйӑх кун ҫаврӑмӗ пур, лунный календарь. Ҫӑлтӑр кун ҫаврем пур. Наступающим Новым Ҫӑлтӑр кун ҫаврӑмӗ, звездный календарь. Пур ҫӗрӗҫ календарӗ. Пирӗн самый развитый, конечно, пирӗн кунтарлӑхӗн ялсенче илес пулсан Тури Чӑвашсен хушшинче вот Етӗрне, Муркаш, Элӗк районсенче ҫӗрӗҫ календарӗ питӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Ҫырман та упранса юлнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх календарӗ пур, сунарҫӑсен хӑйсен календарӗ пур, полчсен хӑйсен календарӗ пур. Пирӗн чӑвашра пур вӗсем. Халь эпӗ илеппӗр, а, тепӗр япала ҫакӑнта. Ак хӗвел календарь терӗм-ха ӗнтӗ. А пур точка отсчета. Ӑҫтан пуҫламалла пирӗн? Чи вот хальхи вӑхӑтра чӑвашсене калап ӗнтӗ. Пир чӑвашсен те пир халь Раҫҫейра пир яшка хӑнӑхнӑ ҫулталӑка шутлатпӑр мӗнрен пуҫласа. Ну, ҫак январьсенче. Уна пӗлетпӗр пӗр илӗк капӑр Раҫҫейрах сентябрьте те пуҫланӑ, мартра та пуҫланӑ ҫулталӑка, мартра та пуҫланӑ ҫулталӑка шутлама пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтран тепен ҫавнашкал. Хальхи вӑхӑтра илетӗп те ҫакна каласшӑн. Кирек мӗнле япала вӗҫӗ пур. Акӑ хӗвел чупма пуҫларӗ, паянхи ҫӗрле ҫаврӑнчӗ ӗнтӗ вӑл. Ик-виҫ кун майлашса пырать. Ача ҫуратсан. Хӗвеле ҫуратсан тоже ҫӗр майлашать, уйӑхӗ хӑй те, хӗвел хӑй те майлашса ҫитмелле виҫ кун ҫитет. Вара 24-мӗшӗнче вес тасалатпӑр, хура чунтан уйрӑлатпӑр. Тасалатпӑр та вара тин эпир виҫ кун иртсен уявлама пуҫлатпӑр ҫак хӗвел чупма пуҫланине. Мӗншӗн эпир халь калатпӑр, паянах каламастпӑр ӑна, халь пока йывӑр, вдруг тахӑ ӳкет хӗвеле. А карен калатпӑр виҫ кун ҫитсен, хӗрлӗ мӑкӑр хӳрине тӑратса чупма пуҫларӗ. Тӳпере хӗвел. Вара ӑна пир уявлатпӑр. Сӑра ӗҫетпӗр, кукӑль ҫиетпӗр. Ну, ытларах ҫаврака япаласем. Пӑрҫа, унта мӑйӑр тата ытти те. Кал-кал костӑр. Хӗвел те ан такӑнтӑр, пурнӑҫ те ан такӑнтӑр, хамӑрӑн та пин йӗркеллӗ пурӑнса ҫитермелле пултӑр. Анчах унта пек сурхури тетпӗр. А 24-мӗшне пек вӗҫлет хура чун эрни. Хура чун эрни вӗҫленет. Ҫулталӑк виҫи вӑл. Ҫулталӑк виҫи. Ҫулталӑкӗпе пухӑнса пынӑ пӗтӗм усал тӳсел. Ялти курайманлӑх та пуль унта. Ҫӳппи-ҫаппи те пур. Лапри, ҫӗпри. Ҫав усал тӳсен, тен, эпир ойланӑ вӑхӑта Хурачун эрни тетпӗр. Хурачун эрнине тӗртсе кайсан ӑна пирӗн календаре кӗрттӗмӗр. 17-мӗш, 16-мӗш, 17-мӗш декабрьте пуҫлатпӑр шутлама. Хурачун эрниех тесе. Мӗншӗн веҫ пуҫтарӑнать. Эп куна халь даже 17-мӗш пуҫласа 24-мӗшчен шутлатпӑр. Иконӗнте вӑл виҫӗ конӗ малтанхи 16-мӗш, ну, 17-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш. 19-мӗш уже миголнах теп. Тӗнчипех вӑл хӗвел пӗрте пӗр пекех ҫутать. Самый йывӑр конӗсем вӗсем ҫулталӑкра. Ну, православи те пулнӑ чухне типӗ тытаҫҫӗ ӗнтӗ. Типӗ тытаҫҫӗ. Ҫак кунсенче халь вара чи йывӑр вӑхӑтсем ҫирӗмӗш, ҫирӗмремӗш, 22-мӗшсенче лӑпах хӗвел кун таврӑнма хатӗрленет. Халь пулчӗ. Халь тепӗр ик-виҫ конӗ, ну, 22-мӗшӗнче паянхи, 23-мӗш, 24-мӗш майлашса пырать. Анчах эпир вӗт хура чун тепӗр ӗнтӗ. Вӑл ӗнашкал. Пӗрремӗш вӑл килсе ҫитнӗ вӑхӑтне хура чун килсе. Хура чун сӑнарӗ пур. Эп хам енчен ӗнтӗ. Ун сӑнарне пирӗн чӑвашсем хӑнӑхнӑ пек нимӗнле чӗрчунпа палӑртма качакапа. Вот мула япала вӑл. Ӑна кам, кам вулакан ӑнланать ӑна. Ӑна пала ӳкерсен тоже лайӑх. Хурачун сӑмахӗ вӑл анлӑ сарӑлнӑ сӑмах. Хӑй серб историнчен, калӑпӑр, тӑваттӑмӗш ӗмӗрсенче кунта хӗвел тухӑҫӗнчен гунсем ҫитсен, эпир ӗнтӗ юлашкисем вӗсен тӑхӑмӗсем, гунсен тӑхӑмӗсем, чӑвашсем шутлатпӑр. Гунсем ҫитсен тытса, кунта пӗтӗмпех тытса илнӗ ӗнтӗ. Анчах унта халӑхсем пур. Вӑл халӑхсем тӗрлӗ патшалӑхсенче пурӑнса. Халь ӗнтӗ вӑл ур патшалӑхсем кунта кӑнтӑр Дунай вӑрринче ӗнтӗ, Дон вӑрринче, Днепр вӑрринче пурӑнакан халӑхсем, Атӑл вӑрринче пурӑнакан халӑхсем. Вӗсем пурпех гунсем аллинче пулнӑран ҫак хура чун сӑмах сарӑлать. Анчах та вӑл халӑх обществӑра ун варианчӗ тӗрӗклерех варианчӗ вӑл ытларах Карачун. Сивӗлӗх вӑл. Ҫак Карачун сӑмах халь нумай ҫӗрте упранса юлнӑ. Капӑр Румынинче, Украинӑра, да, Белоруссинеле, ял ятсенче упранса юлнӑ. Карачун та халь те ҫав усал Карачун, Хурачун пӗлтерӗшпех вӑл. Сивлӗх пӗлтерӗшпех. Унта вӑл. Уже никам та пӗлмест мӗне пӗлтернине, но халӑх сӑмахлӑхӗнче пур вӑл. Вӗсен те пур, ытти халӑхсен те пур. Анчах ҫын кара чун, хура чунтан хӳтӗленет. Ун айне пулас килмест чун. Вилнӗ чӗр чун та. Вӑл пӗрремӗш сивӗпе паллӑ хура чун. Тепре вӑл мӗнпе паллӑ? Нӳрӗпе. Ӑшра пусать чунра. Ватӑрах ҫынсене уйрӑмах йывӑр ҫак кунсенче. Ну, анчах та хура чун енӗнче ҫынпа темле кӗтме пултарать. Ҫынна даже усал тесе кӗртмеҫҫӗ те. Шутлӑ ҫын хӑй те ҫын патне ҫӳремест. Япала та ыйтмасть, илмест, парӑма та кӗрмест. Ну, парӑма кӗме пулать ӗнтӗ, тухма йывӑр ӗнтӗ. Елӗк ҫамрӑк япала пулнӑ тес тата шанчӑклӑ мар, кӑмӑлламан ҫын килсен, вӑл тухса кайиччен хӑйӗнчен вӑрттӑн алӑк урлӑ каснӑ ҫӗре ҫӑкӑр татӑкӗ хунӑ е шыв лартнӑ. Ну, халь ялтан та хӑвалатпӑр вӗсене параппан ҫапса, темскер ҫапса, кӑвайтсем чӗртсе хамӑра пӗре хамӑр хӳтӗленетпӗр, темпе ҫак хура чуна хӑвалатпӑр. Ҫак хайл пӗтӗмпех хальхи Ҫӗнӗ ҫул вӑййинче палӑрать. Вӑййи-куллинче. Кайран хура чуна хӑваласан-хӑваласан вӑл хамӑра та лекме пултарать. Вара ҫынсем, паллах, унтан тасалаҫҫӗ. Ну, пилӗкӗнче юрпа ҫӑвӑннӑ. Маттуртарахсем вакӑра шывпа ҫӑвӑннӑ. Халь те ытларах мунча кӗретпӗр вара. Сурхурие ырлӑпа тасан пӗтсе илес тесе. Сурхурин уже сӑнарӗ. Сорох путекки, сорох. Вӑл уже ҫынна юрӑхлӑ, ҫемҫе чӗрчун ӗнтӗ. Эпир ӑна пурте юрататпӑр, кӑмӑллатпӑр. Пӳрте те сиктеретпӗр кӑна. Ну, тӗплӗнрех тӳрех калам ӗнтӗ. Кунта ӳкерчӗксемпех вӑл. Хура чун енни пур. Куна ӗнтӗ тем усӑ курас пулсан, клубра лартас пулсан питӗ меллӗ япала вӑл. Халь хурачан терӗмӗр эпир. Ҫак вӑхӑтра 24-мӗшӗнчен ытларах кӑнтӑрла, каҫалапа Вот Пермь тӑрӑхри мӑчаварсем, ак ҫак, ну, калап ӗнтӗ, акӑ Шупашкар районӗ, Муркаш, Етӗрне, Трак, Вӑрнартан та пулмалла, Хӗрлӗ Чутай. Ваттисем, мӑчаварсем пуҫтарнӑ пӗр киремет патне, пӗр-пӗр киремет. Вот эп тупайман, выл шывӗ патне таҫта полный пысӑк киремет, выл шывӗ таврашне, ӑна пӗлмесӗр пӗлнӗ. Кайран пуҫтарнӑ кунта амак ҫар, халь вӑл утрав. Атӑл варринче утрав вӑл. Да, Шашкар тӗлӗнче утрав халь. Ҫавна пуҫтарнӑ. Ну, тата маларах пуҫтарнӑ Ишекре. Ишекре пуҫтарнӑ. Тата малтарах пуҫтарнӑ Пӳлерте. Вара пӑхаҫҫӗ ҫан чухне, ватӑсем килеҫҫӗ те, Вот халь хатӗр юрать пурне хутсем пур. Анчах никам та хут ҫук мӗркке пала, никам та ҫырма та пӗлекен ҫук. Ваттисем пӑхаҫҫӗ-мӗн. Хӗвел ҫак кунсенче мӗнле тӑрать, мӗнле анать. Уйрӑмах ҫак хура чун вӗҫӗнче мӗнле пирӗн уйӑх, хӑш, хӑш ун тӑхри мӗнле ҫӗн уйӑх-и, е тулли уйӑх-и, е кив уйӑх-и. Вара пӑхатпӑр, хӑҫан пирӗн тумалла хайван календарь палӑртма та, ҫак вӑхӑтра палӑртмалла та, ҫак кунсенче. Пӑхатпӑр, хӑҫан тумалла пирӗн мӑнкун, ҫӑварни хӑҫан тумалла, ҫинҫе ҫимӗк хӑҫан тумалла. Нумай чухне уйӑха тулли уйӑх Пӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫак вӑхӑтра мӗнле ой. Ун пулмалла тепӗр япала пур-ҫке Конпа ҫӗр танлашнӑ чухне вӑл хапен март ну, 21-мӗш, 22-мӗш лекет тулли уйӑх хӑҫан пулнине кура палӑртаҫҫӗ Мӑнкона. Хыҫҫӑн вара шутлать кайла Мӑнконтан кайла ҫичӗ шутлатпӑр та тӑватпӑр ҫӑварни. Тата ҫичӗ илетпӗр те пен ытлах сурхури виҫӗ вӑл. Сурхури пен пырать икӗ эрне. Икӗ эрне. Вот халь 22-мӗшне пуҫланать та вӑл. Чӑн, эп халь чӑвашсене калап. Ҫиччӗмӗш январьччен пырать Сурхури уявӗ. Вӑл пысӑк уяв те Сурхури ҫулталӑк пуҫланать. Пӳртрен те путексем сиккелеҫҫӗ ӗнтӗ. Хамӑр ҫаврака йӑвалсан, ҫаврака ҫӑкӑр ҫиетпӗр. Тӗрӗспе каласан, Сорхорте ҫӑкӑра пуҫламалла, мӗнле кас, алӑпа пуҫлаҫҫӗ, ҫӳҫӗпе касмалла мар. Ҫӑкӑра вообще ҫӳҫӗпе касма, касмасть, тимӗрпе перӗнтермелле мар. Юрий-ха, ытти ҫавра, ҫаврака чӑкӑтсем, мӑйӑрсем чӑкӑтранах пӗҫереҫҫӗ, вӑрманти мӑйӑртан та, пӑрҫа, вӑтам та ҫаврака япаласем. Ну, вӗри пӑрҫа. Вара рет таппӑр тухаппӑр ӗнтӗ Сурхуринче. Ну, каллех пуҫлатпӑр ӗнтӗ пӗр-пӗр йӗркеллӗ ҫын патӗнчен. Хайпер ҫына кӗртме пӑрахрӑмӑр. Вот пинчен сараппӑр та. Кӗленче ҫине пӑхап та хама ӗҫмелӗх ҫук. Кӗртессе мар пуль тет. Ҫав пекки те пур. Анчах та вот пӗрле пухӑнса хотя бы виҫӗ кил пӗрле ӗҫсен, хотя бы мӗнле калас, виҫӗ юлташ, виҫӗ тӑван, вӑл питӗ паха ӗҫ. Паян каятпӑр таймасть патне. Ыран самана патне ҫитетпӗр. Кӑшарни пулнӑ те. Ҫа сарласкер. Вӑл Сурхури икӗ, икӗ эрнене пырать вӑл. А Сурхури вӗҫӗнче вара хӗрсӗри. Хӗрсӗри. Пен тӗрӗспе кайсан ҫамрӑк япала пур. Халь ҫулта хапен хурачон енне вӗҫрӗ. Эпир ӗнтӗ ҫӑвӑнтӑмӑр. Ну, обычно каҫпа ӗнтӗ ялта ҫӳретчӗҫ вӗт-ха халь. Шаккаса ман хӗр кам пулать унта, мӗнскер. Ман арӑм кам пулать тесен чӳречерен шаккаса калатчӗ йӑла пур. Сурхури каҫ, Сурхури каҫ. А Сурхури каҫ вӑл ҫак 24-мӗш ҫулпах Сурхури каҫ. Хӗвел ансан пен пуҫланать Сурхури шутлама пуҫлатпӑр. Пен кон пуҫламӑшӗ точка отсчета тет. Каҫпа вӑл, каҫалапа. Вара фу, Сурхури тем халь. Сурхурине палӑртсан, ача-пӑча ҫамрӑксем ҫӳретчӗ. Вара ҫамрӑксем, ну, ытларах хӗрсем ӗнтӗ, вӗсем ёмӑҫ яраҫҫӗ обычно. Пир халь пекне пӗри каҫ кӑшарнинче ямалла. Теприсем кил ҫинче каҫ. Кил ҫинче каҫ, унтаттӑмӗш. Теприсем те, ну, куҫ, куҫ ҫӗнӗ ҫинче каҫ. Теприсем ӗнтӗ кӑшарни илеҫҫӗ. Вӗсем патне калаҫап-ха. Анчах чи тӗрӗсси вӑл чӑннипе, чӑн-чӑн чӑваш сурхури каҫ. Ермакӑн ҫырматтӑмӗшне каҫпа. Мӗншӗн лӑп ун чухне хӗвел пен 23-мӗш ҫулшӑн пурӑнма пуҫларӗ. 23-мӗш ҫула кӗрсе кайрӗ. Вот ытти вӑл ун чухне кӑна пин чӑнлӑха тивӗҫтерет. Тӗрӗсе килет. Тӗрӗсе килет. Сер пӑхӑр-ха вот 25-мӗшӗнче акӑ ҫитет ак 25-мӗш 26-мӗшӗнче. Вот халь паян пӑсӑнчӑк пулӗ. Ларать Васяртин, ҫывӑр-ха ӗнтӗ, профессор. 22-мӗш ҫитет вӑл. Ярса парсан па ничего. Хӑпарса каять, хӑпартланса каять. Мӗншӗн тесен кӑмӑл туйӑм та хӑпарнӑ чухне. Контуршшӗ вӑрӑмланӑран, что ли, вӑл ҫыннӑн Вӑй килет. Мӗн, кровообращение вӑйланса каять. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Да. Чир-чӗртене туйма пӑрах хӑш-пӗрисене, хӑш-пӗр чирсене. Ытахальтен статистикинчен илес пулсан, Ҫак ҫӗн ҫул умӗн вилекенсем сахал. Хам мӗнле ӑнланнине калап ӗнтӗ. Веҫех тӗрӗс каларӗ, тӑнласа лартӑм. Веҫ ӑнкарса тӑнласа лартӑм. Веҫех тӗп-тӗрӗс каларӗ. Ялан вӑл хӑй каланӑ чухне сивӗ те сивӗ, сивӗ те сивӗпе ҫыхӑннӑ терӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек ҫыхӑннӑ вӑл. Мӗншӗн тесен эсӗ астӑватӑр пулсан чӳк уйӑхӗнчех мӗнле шартлама сивӗ тӑратчӗ. А ҫав раштав уйӑхӗн ҫак вӑхӑта тата вӑйлӑ сивӗ тӑнӑ. Сивӗ тӑнипе хӑрушлӑх та пулнӑ. Вот хура чун тесе калатӑр-ха. Хӑрушлӑх пулнӑ мӗншӗн? Пуша ну нумай хутнӑ вут. Вут нумай хутсан пушар тухма пултарнӑ. Тата ытти те каласа тӑмасть. Ҫав чӑнах та шуйттан вӑй вылять тенине те астӑвап эп ҫав вӑхӑтра. Вӑл татах каларӗ, ҫынсем пӗр-пӗрин патне ҫӳремен тесе калать. Ыр ҫын йытти урама тухмасть тесе калатпӑр вӗт-ха. Ҫав япала пектерех кайса ҫӳремен, мӗншӗн тесен сивӗ пулнӑ, ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа ҫав хура чунӗпе. А ӗнтӗ Хӗвеле, чӑнах та, Рождество халӗ пӗр Рождество Христово пирӗн, а ун чухне хӗвел ҫуралнӑ. Рождество хӗвел ҫуралнӑ пулать ӗнтӗ кун ытларах, ну, ӳснӗ, ӳснӗ кун. Ҫавсемпе ҫыхӑннӑ пуль ӗнтӗ. Шуйттан вӑй вылять тени те вот тӑхӑнса ҫӳретчӗҫ ҫав кӗрӗксем, хамӑрта тӑхӑнса эпир пальтосене кутӑн тӑхӑнса ҫӳресе чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫав шуйттан вӑй вылять тени, ытла ҫӳремелле мар тени ҫав сивӗпе, шартлама сивӗпе, наверное, ҫыхӑннӑ пуль тесе. Унта ӗнтӗ хам манса та кайнӑ. Мӗншӗн вот ҫак Сурхури чухне ӗнтӗ халь Сурхур те куҫса пырсан Хура чун енче кӗрӗке тавӑраҫҫӗ. Мӗншӗн усал чӗрчун пек курнас тесе. Вот тӗрӗспе каласан ҫак ноябрь вӗҫӗнче, декабрьте тӳпере мӗнле мӗнле кайӑк вӗҫет? Ну, кӑшт кашӑн мӗн пур, ҫерҫи, кӑсӑя. Ытти пӗтӗмпех хура кайӑксам. Ҫӑхан, ула куракӗ, чана, пурте усалӑн ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Кашкӑрсем вӑрманта, кашкӑрсем. Ҫавна вара вӗсене ҫак усалсене хӑратас тесе эпир хамӑр чӗрчунпа вилелетӗр Аха пӑхаҫҫӗ, хура чун курать, кунта, кунта ку ялта ахалех пӗр усалсем пур, мансӑрах кунта пур, хӑйсен ӗҫне тӑваҫҫӗ. Вот ҫав йӑла вӑл авалтан куҫса пырса, вот халь те вӑл уже ӑна елка патне уже усӑ куратпӑр. Сивӗ пулнипе вӗсем те ҫимелли тупайман, вот кил патне те пыма пултарнӑ вӗт-ха вӗсем, ҫавӑнпа хӑрушлӑх пулнӑ ӗнтӗ. Тепӗр япала, ҫӗнӗ ҫул шутлама пуҫланӑ ӗнтӗ. Тӗрлӗ халӑхсем тӗрлерен ӗнтӗ. Ҫапах та шутлама пуҫланӑ мӗнпе? Ҫупа, ҫу теп, кунпа ҫӗр танлашнӑ кунтан пуҫласа. Тепӗр ҫӗрте пуҫланӑ, вӑл Раҫҫейре те пулнӑ вӑл. Кӗркуннехи кунпа ҫӗр танлашнинчен 21 сентябрь. Кайран пӑхаҫ, 21 сентябрь каймасть, меллех мар. Вара 1 сентября куҫараҫҫӗ. Раҫҫейре те пулнӑ вӗт-ха вӑл. Ку пӗрре вӑл. А тепӗрсем юркин халӑхсем, эпин хирте, пуш хирте унта лаша кӗтсе ҫӳретнӗ, эпин выльӑх кӗтсе ҫӳрет. Ну, ытларах сурӑхсем тата ытти чӗрчунсем. Вӗсене меллӗ пулнӑ уйӑх кун ҫаврӑмӗ, уйӑх кун ҫаврӑмӗ. Ҫав пек халӑхсем ытлах тутар тӗнне тунӑран, ислама тунӑран, ҫавӑнпа та исламра та халь пӗр сӑмахсӑрах вӗсем йышӑнмасть, уйӑх кун ҫавӑрмӗ кӑна. 12 уйӑх иртрӗ, вӗсен ҫӗнӗ ҫул каять. 12 уйӑх иртрӗ, ҫӗнӗ ҫул каять. Ҫуллӑ кун ҫаврӑм те пур пирӗн. Пулнӑ. Шел пулин те, эп халь даже вот пӗлетпӗр, ӳлке пур, алтӑр ҫӑлтӑр пур. Ала ҫӑлтӑр. Ала ҫӑлтӑр пур. Анчах ылтӑн юпа яланах хӑй вырӑнӗнче ларать, тӑрать. Ылтӑн, ылтӑн юпа. Ыттисем пурте ун тавра ҫаврӑнаҫҫӗ. Анчах та вӑл авалхи культура, эпир ӑна шел пулин те халь ытлах пӗлсех. Ну, кам та пӗлсех тӗпчесе тупатах. Ҫак ҫӑлтӑр кунӗ пирки. Унсӑр пуҫне ну, уйӑхӑн паллӑ вӑл, кашни уйӑхра пӗр ӗнтӗ. Тухать ҫӗнӗ ҫӗнӗ ҫитрӗ уйӑх пуҫланчӗ вӑл. Ҫӗрӗҫ кунчарӑмӗ тата пур. Чи кӑсӑкли вӑл пирӗн вӑл, практически пурнӑҫра кирли ҫӗрӗҫ кунчарӑмӗ. Унӑн точка отсчечӗ Илем кун, иккӗмӗш августпа шутлатпӑр. Ага, Илем кунччен ёлчӗ, вон, а, шутлама пуҫлаҫҫӗ вара. Вӑл мӗн-ха? Мӗнрен? Фу, вунулттӑ ҫапсан теҫҫӗ. Камӑн выборчил, Митта Ваҫлин, вунулттӑ ҫапсан уже ҫӗр ӗҫлеме пуҫлать халӑх. Терӗм каласан, илем кунччен вунултӑ эрне юлсан вара чӑваш ҫынни тухать уя-хире тухма пуҫлать уже. Тепре унта, паллах, Егор те ҫӗр чӗрӗлнӗ кун. Ҫӗр чӗрӗлнӗ кун. А то пен ҫӗр чӗрӗлмеҫҫӗ, ҫӗр чӗрӗлмен тыррине акаҫҫӗ. Тепӗр ӗнтӗ вӑл. А, выльӑх выльӑх-чӗрлӗх шутлама пуҫлапӑр выльӑх-чӗрлӗх кӗтӳ кӑларнинчен. Ӑна эпир хӑҫан кӑларатпӑр? Тӗрӗс. Кӑларма тӑрӑшатпӑр ҫӗр чӗрӗлнӗ кунран пуҫланӑ. Таврашӗнче прикус кун плюс-минус. Ну, ытларах шӑматкунӗ. Мӗн те ытларах юнкун е шӑматкун кӑлараҫҫӗ халь. Илӗк ӗнтӗ юнкун анчах кӑларнӑ ӑна выльӑх-чӗрлӗхе кӗтӳпе. Вара унтан пуҫлапӑр. Ун хӑйӗн нумай йӑли-йӗрки тӗшмӗш унта нумай кӗтӳ тухнӑ чухне. Сунар тесен шутлама пуҫлать кун ҫаврӑмӗ вӗсен кӗркунне. Ну, а сон. Ну, халь те официальный сунар сезонӗ вӗсен пур. Сунар ир параҫҫӗ сунара тухма. Халь эпӗ каласшӑн кӑштах мӗнсем пирки. Мӗн вӑл? Кил ҫинчен, ҫемье ҫинчен тата ытти те. 25 ӗмӗр каялла, каялла Александрияра да, тоже мучаварсем пулнӑ, ученый ӑсчахсем унта пуҫтарнӑ, вӗсем авалхи Египетран вӑй-халне илсе пынӑ. Шутлаҫҫӗ, атьӑр-ха шутлама пуҫлатпӑр ҫулсене мӗнпе. А то шумерсем пур хӑйсен, ытти Китай хӑй пачах пулать. Индисем вӗсем хӑйсем тахҫан, вӗсем халь те вӗсем пӑхӑнмаҫҫӗ. Индире хай вообще эра Муратсем мӗнле эрӑрасен 4000 ҫул фу, 400 ҫул унта. Пӗр эра, 400 ҫул. Тепӗр эра вӗсен хӑйсен шутлав пирки. Европӑра кашни, кашни халӑхӑн хӑйӗн шутласа пырать-ха. И тогда пӑхӑр, пирӗн чӑвашсен хамӑр миҫе тӗслӗ календарь-ха. Вӗсен те ҫавнашкалах нумай пулнӑ. Вара шутлаҫҫӗ ҫак лӑпах кон акӑ лӑпах килет ҫак чи Сорхори каҫ тепӗр 22-мӗш ҫитет те ҫавна шутлаҫҫӗ пӗрремӗш январь тесе ҫыраҫҫӗ. 22-мӗш декабрь мар, ун чухне шутлав пуҫа уйӑхсем урӑхла пулнӑ сӑмахӗсем унта пачах. Анчах вӑл пӗрремӗш январь пек каять. Ӳмӗрсем иртеҫҫӗ, иртеҫҫӗ те. Шваш. А унта ведь 128 кунта каллех пӗр кун пӗр талӑк ҫухалать. Тепӗр 128 ҫул илет, тата тепӗр талӑк ҫухалать. Вара Юлиан папа тени. Кунсене каллех халь Рим империйӗ, патша, патша вӗсен власть пур. Куҫараҫҫӗ-мӗн, ҫичӗ куна ӗнтӗ чакараҫҫӗ тепӗр каллех. Вӑхӑт иртет, иртет, каллех 128 ҫулта пӗр кун ҫухалать, тепӗр кун. Вунулттӑм шумӗне пӑхаҫҫӗ, ун чухне ӗнтӗ Григорий Папӑн вӑхӑчӗ пулнӑ Европӑра ӗнтӗ. Пӑхаҫҫӗ те, вон-вон ҫук уже. Шутлаҫҫӗ, давай ку вуннӑмӗш, фу, пӗрремӗш январьте хушатпӑр тата вуннӑ кун. Григорианский календарь тесе йышӑнаҫҫӗ. Пӗр ҫӗршыв мана йышӑнать, тепӗр ҫӗршывӗ. Раҫҫейра ӑна йышӑнаҫҫӗ. Ленин ҫуралнӑ чухне йышӑнаҫҫӗ ӑна. Ленин килсен. Мӗнле пулса тухать вӑл? Ҫак календарь пулнӑ малтан, чиркӳ. Чиркӳ тытса пырать, принципиально пӑхӑнмасть вӑл. Вара 17 ҫулта революци пулса пӗрремӗш феврале 18 ҫулхине шутлаҫҫӗ указ тӑвать правительствинчен шутламалла пӗрремӗш февраль 18 года мар, а 14 февраль 18 года. 13 кун. Уж 13 куна ҫитнӗ-ха юлса. Пир хай вӑл кӑҫал халь те пир пока 13 кун хушса ҫырап пӗр ирхипе Юлианс календарӗ. Анчах та 2001 ҫулта уже унта тӑван хушма пуҫлаҫҫӗ. 2001 ҫулта он тӑватӑ кун хушма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна май та малтанхи пӗр пулса крещение сир пӗлепӗр. Раз ҫын Христос ҫуралнӑ пӗрремӗш январьте халь те куҫа пырать, куҫа пырать вӑл. Рождество пин полный Христос, Христосӑн те. Ӑна крестить вон кунтан. Вот вара ҫавна май халь вот ҫиччӗмӗш январьте ҫуралать та вӗсен, вон тӑххӑрмӗшсем крестить тунӑ. Вара Раҫҫейре халь пурне те уявлаҫҫӗ. Крещенине те, куна та. Тӗшмӗшсе Ярапольски ёмӗҫ янӑ хӗрсем. Кам кӑшарня каҫ, кӗшерни каҫ эппин яраҫҫӗ. Кам сурхури каҫ, кам ҫӗнҫол каҫ. Ну, чи тӗрӗсне калам эп сире, ҫырмлаттӑмш каҫхи. Тепре тата япала. Халь эпна сурхури тепӗр-ха. Айкри чӑвашсен хушшинче сарлак ытларах тӗрекле вариант. Тутарларах пин, пушкӑртла вариант. Нардуган. Нар пин. Мӗнле кас? Хӗрлӗ хитре вӑл, туган те тӑван, те тӑван. Вара пер Нардуган уже хӑйне уйрӑм уяв топрӗҫ халь. Вӑл пӗр япала эпир. Тепре калассӑм килет. Йывӑр ҫулсем пирки. Ҫулсем. Вот Серплетри Нарспи хӑш ҫул качча кайнӑ? Константин Иванов айкка кайман. Вӗсем патӗнче, ялӗнче, сипписенче ун чухне чӑвашлӑх ну, йӑла, авалхи йӑла йӗркине парӑнман. Ҫавӑнпа вӗсем айккине кайсан сиппи яла. Слакпуҫӗнчех мар, Слакпуҫӗнче те чиркӳсем пулма пултарать. А вӗсем айккӑра. Куратӑр пуш, пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хыпарать. Тутарла каласан, ямле пушай ахӑрӑнта, кояшкара яхтӑрак тесен те. А пуш уйӑхӗ вӑл, ун виҫҫӗмӗш уйӑх. Вӑл чӑвашсен йывӑр ҫул кӑна, пен икӗ ҫул хушши вун икӗ уйӑх. Виҫҫӗмӗш ҫулӗнче йывӑр ҫулта вун виҫҫӗ уйӑх лартнӑ. Пуш уйӑх, пуш уйӑхӗнче. Пуш уйӑхӗ. Значит, вӑл пуш уйӑхне качча кайнӑ пулсан, значит, хӑш ҫул кайнӑ, йывӑр ҫул качча кайнӑ. Хай папӑр йывӑр ҫулне. Питӗ Нарспе ҫырнӑ вӑл 1970 ҫулта. Пирӗн пӗрре ҫырса хуни пур. Пирне тухӑҫӑр вуннӑмӗш ҫул йывӑр ҫул шутланнӑ. Значит, унта 13 уйӑх пулнӑ. Ну, пинне тухӑҫӑр вуннӑмӗш ҫулччен Константин Иванов Нарспине ҫырнӑ. Ун омхи виҫ ҫул малтан пинне тухӑҫӑр ҫиччӗмӗш ҫул. Пинне тухӑҫӑр ҫиччӗмӗш ҫул. Йывӑр ҫул. Пуш уйӑхӗн чухне пулнӑ. Тепӗр ик ҫулӗнче пуш уйӑхӗ пулман. Ну, ҫакна каллех пушӑхсене ӗлӗкхи ваттисем, вӑчавӑртан тепри вӗсене пӗр просто ват ҫынсем татса памӗччӗ ҫак ыйтӑва. Хӑҫан йывӑр ҫул тумалла, хӑҫан ахаль ҫул. Йывӑр ҫул тата инкек синкеклӗ ҫул. Вун виҫ уйӑхран. Ун чухне пин ялта ҫын вилекен нумай. Ялта мӗн кил-ҫуртра темскер. Водка варта нумай тухать вӑл ҫул. Вӑл йывӑр ҫул. Йывӑр ҫул тата пилеш нумай тухать ялта. Серпетлӗ пилеш нумай пулсан ҫын нумай вилет. Те тӑваймастӑн. Турихех кӑтартатпӑр сана. Кӑҫал та пилеш шайтан нумай-ха, хам та хӑратса. Эп анчах ҫавӑн ҫинчен шутларӑм. Кашни ҫул пӑхатӑп, пилеше пуҫтаратӑп кӑштах. Кашни ҫул питӗ нумай пилеш. Кашни ҫул йывӑрӑн Тӗрлӗ йывӑҫ, хӑш-пӗр пилеш мӗнсӗр ҫырласа, хӑш-пӗрсем чӑнах та прям вот Дача территорийӗ. Канса килнӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа Тӑмастпӑр ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫынсем пуҫтарӑниччен пуҫланчӗ, пуҫларӗ Евгений Стафьевич. Пирӗн мӗнле тӗллев ҫак пухӑвна йӗркелемешкӗн? Каларӗ Евгений Стафьевич. Пирӗн тӗрлӗрен шухӑшсем, тӗрлӗрен ӗмӗтсем ҫынсен. Вот эпир ҫак хамӑрӑн ушкӑнпа Юрий Данилович Туринге мӗн тунипе ӗнтӗ, ҫине-ҫине тӑнипе шутларӑмӑр хамӑр ӗнтӗ вот ҫавӑн пек кунталӑк тумашкӑн. Ячӗсене те хамӑрӑн ушкӑнпа нумай шутласа ҫавӑн пек суйласа илтӗмӗр. Ну, вӑл ун пекех вӑйлӑ япала мар. Мӗн каласшӑн эп ҫав ҫинчен? Вот каларӗ Евгений Ставич, вӑхӑта унталла-кунталла куҫарнӑ, ун пек тунӑ, кун пек тунӑ, Григорианский, Юлианский календарь. Анчах та пирӗн эпир тӑрӑшнӑ илме питӗ авалхи ӗлӗкхи йӑлисене мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ун чухне хут пулман, ҫынсем вӗренмен, пӗтӗмпех йӑлтах вӗсем ҫутҫанталӑка пӑхса ҫавӑнпа хӑйсен кунталӑкне ҫулталӑк тӑррине майланӑ. Вӑл хӗвел тавӑрни, хӗвел тӑни, уйӑх мӗнле пулни, ҫавсене пӑха вӗсем ҫав уявсене ирттернӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн мӗнле тӗллев пулчӗ? Ҫак уявсене, ҫак ҫутҫанталӑк япаласене пӑха, хальхи календарь ҫине куҫарма. Хӑш куна лекет ҫак кунсем, ҫак кунсем. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ пирӗн абсолютно ҫавӑн пек точный календарь теме ӑна пока пултараймастпӑр. Ун ҫинчен халь пире Юрий Данилович каласа парать. Мӗнле пӗр шутланӑ, мӗнле тунӑ. Чӑнах та йывӑр тума пулчӗ, ним те каламас. Питӗ нумай шухӑшсем. Анчах та хамӑр шутларӑмӑр, ӗҫе пуҫламалла, тумалла ӑна. И майпен кашни ҫул тикӗслесе-тикӗслесе пӑрса, тен, ҫуралать чӑнах та питӗ пирӗн ҫавӑн пек питӗ паллӑ чӑвашсен йӗркеллӗ кунталӑк. Тепӗр ӗнтӗ хамӑр шутларӑмӑр, питӗ хитре пулать вӑл ҫулталӑк тери. Мӗншӗн тесен ҫын хӑйӗн пурнӑҫа тӗрленӗ пек ӗнтӗ кашни кун ҫулталӑка тӗрлесе хурать. Вот ҫавӑнпа ун пек ят патӑмӑр эпир. Ҫавӑнпа та, Юрий Данилович, сирӗн, наверное, вот каласа памалла, мӗнле штан, мӗнле пӗлсе штан. Ну, кунта ӗнтӗ Евгений Стафич эп калас сӑмахсене каларӗ ӗнтӗ. Эп калас сӑмахсене эсир те каларӑр. Вот эпир ушкӑнра пулнисем те сахалтан та пӗр, пӗр япаласене ҫырнӑ, сӳтсе явнӑ, пӑртак тавлашнӑ та ҫак Евгений Евстафьевич калашле, ӗлӗк-авал ваттисем, мӑчаварсем йӑла-йӗркене тытса пынӑ. Пуплев кӗнеки пулман терӗмӗр. Мӗне пӑхса, чи пысӑк пӗлтерӗш уйӑх пулнӑ. Уйӑх пысӑк пӗлтерӗш хӗвел. Вот ҫав хӗвел туллӑ уйӑх, пушӑ уйӑх тулса катӑлакан уйӑх, тулса пыракан уйӑхсене пӑхса ҫут ҫанталӑк календарьне ӗнтӗ вот ҫулталӑк тери тетпӗр, он Саньял ӑна кунталӑк тет, Евгений Стафич калать кун ҫаврӑш тет, вот кун ҫаврӑм, вот ӑна каллех пирӗн пӗрле пухӑнса мӗнле начартарах вырӑн. Эпир пурте вӗрентме юрататпӑр пӗр-пӗрне. Вот ушкӑна чӗнтӗмӗр мӗн чухлӗ халӑх, ушкӑна чӗнтӗмӗр. А хутшӑнакансем сахал. Хутшӑнакансем сахал. А каран хутшӑнмасӑр пӑхса курса асам вот вӗрентсе лараҫҫӗ, ун пек теҫҫӗ, кун пек теҫҫӗ. Вот сӑмах май калап, ӗнтӗ нумай вуланӑ пирки пӗлеп ӗнтӗ. Вот Станислав Упаси, например, ҫырнӑ нумай это чӑваш это кун ҫаврӑш ҫаврӑм пирки тата вот ну ҫав вырӑнсен осен пурин те хутшӑнас пек ваттисен вот Эдисон Патмара аса илтӗмӗр унта хутшӑнас пек а каран пурин те хутшӑнмасассӑн каллех такама килӗшмест вот ҫав эпир ӑнлана пӗр виҫе пурне те ӑна пӗччен те тума пултаракан ҫынсем тен пур Анчах ун пек тусан вӑл каллех тата нумайтарах килӗшмест. Пирӗн пӗрле пухӑнса, пӗрле сӳтсе явса ӗлӗк-авал мӗнле тунӑ ваттисем ӑна пӗлтернӗ. Мӗншӗн тата хӑш-пӗр уявӗсем улшӑнса пынӑ. Улшӑнса вот каларӑмӑр ӗнтӗ, хӑш-пӗр ҫулсем 12 уйӑх пулнӑ, теприсем 13. Ҫулталӑк ҫулталӑка та килмен. Ӑшӑ, сивӗ хушӑран урӑхларах пулнӑ. Ака-суха кашни ҫул урӑхларах вырӑнсенче пулнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫав ҫурхи ката, ҫурхи ката пӑтти, ҫурхи килӗш пӑтти, суха пӑтти, ака пӑтти, кӗрхисем тесен кашни ҫул пӗр-ик эрне улшӑнса пынӑ. Ҫанталӑкран килекен Ҫанталӑкран килсе пынӑ. И вот чи пысӑк пӗлтерӗшлем каларӑмӑр ӗнтӗ. Хӗвел, хӗвел таврӑннӑ тӑнӑ кунсем, кунпа каҫ танлаштуксем, вот ҫавсенчен пултармӑр. Вот халь ӗнтӗ каларӑмӑр каллех 25-мӗш темӗн. Эп ӗнтӗ ролик та ӳкертӗм халӑхсене ӑнлантарма тесен те, вӑл пин эпир чӑваш халӑхӗн мӗнле калас пек, лайӑх саманасем ӗмӗрте пулнӑ, япӑх саманасем пулнӑ. Ӗлӗк-авал Эпир хамӑр патшалӑха ҫухатиччен пин шутлатпӑр ӗнтӗ вот это ылтӑн арча киличчен Атӑлҫи Пӑлхаре пӗтериччен пин мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ патшалӑх пулнӑ. Ун чухне пирӗн йӑла-йӗркесене тытса пыракансем те пулнӑ. Маттур мӑчаварсем, ваттисем пулнӑ. Ҫырулӑх та ун чухне арабпа ҫыхӑннӑ араплӑ унччен юнический пулнӑ. Акаран пирӗн хӑрушӑ ҫанталӑк пуҫланать, ҫанталӑк тепӗнче вӑхӑт пуҫланать. Эпир нумай япалана ҫухатнӑ. Ҫав йывӑр вӑхӑт пуҫлансассӑн нумай, мӗнле калас пек, пин начарланса пынӑ. И ҫав хамӑр ҫулталӑк тӗррине тунӑ чухне кун ҫаврӑм тунӑ чухне пин пӑхас пит ҫав вӑхӑталла. Пир ҫав лайӑх вӑхӑтра пирӗн ваттисен йӑла-йӗркине тӗрӗсрех тытса пынӑ. Вӑл вӑхӑтра тытса пыракансем вӑйлӑрах пулнӑ. Пирӗн тӗне ун чухне айӑпламан, пӗчӗклетмен, пӗтермен. Акаран вӑл пирӗн начарланса пынӑ. Эпир халь нумай япалана начарланнӑ вӑхӑтран кӑна пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа авалхине тавӑрас пулсассӑн пин пӑхас пек аваллӑхне. Ӗлӗк чӑваш, чӑваш питӗ ватӑ халӑх шутланать. Чӑваш питӗ ватӑ халӑх пулать. Вӑйлӑ халӑх пулнӑ. И пин, мӗнле калаҫҫӗ, пин пурнӑҫра, этемлӗхре ӗлӗк-авал пӗр чӗлхе пулнӑ тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ, илтнӗ пурте. Эпир пурин те пӗр чӗлхе пулнӑ, пурин те пӗр тен манерлӗ пул. Тӗн те пирӗн пурин те пӗр манерлӗрех пулнӑ. Ҫавӑнпа Пин ҫавна тавӑрнӑ чухне авалхи вӑйлӑ самантсене, вӑйлӑ чӑваш патшалӑхӗ ҫыннисем пулнӑ чухне танлаштарса ытти халӑхсемпе танлаштарса пӑхас пек. Ытти халӑхсен уявӗсемпе, ват халӑхсен уявӗсемпе. Вот тӗслӗх илтӗмӗр, каллех Сурхури тетпӗр. Сурхури вӑл ӗнтӗ хальхи сӑмах. Вӑл, мӗнле калаҫҫӗ, вырӑсла народный этимологи теҫҫӗ. Халӑх Хура ҫын те пирӗн усал туса каламастпӑр. Хура ҫын, ял ҫынни вӑл ӑнланмасть. Мӗнле ӑнланать вӑл сӑмаха? Народный этимологипе ӑнланать. А ӑсчахсем, ӑсчахсем ӑна урӑхла ӑнлаҫҫӗ. Вӗсен тӗрӗс этимологи. Вот ҫав тӗрӗс этимологи пӑхсассӑн калатпӑр. Вот хӗвел ҫуралнӑ кун пирки каларӑмӑр. 25-мӗш вот Сурхури мӗншӗн халӗнче пин пуҫламӑш ҫантран терӗмӗр пулсассӑн пӑхатпӑр. Хӗвел ҫуралнӑ кун пӗтӗм тӗнре, вот ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ тен, пурте, пурте хӗвелтен пуҫлаҫҫӗ, хӗвелтен ҫуралнӑ. Каларӑм ӗнтӗ, Кришна, Гор, Митра, Адонис, Дионис, Осирис, унтан Христос та пурте пӗр кун ҫуралаҫҫӗ. Мӗне пӗлтерет? Вӗсем пурте хӗвелтен ӳкерсе илнисене, хӗвелтен ҫырса илнӗ. Вот ҫав. Ҫавӑнпа пирӗн вӑтанмалла мар. Это ҫавӑн пек эпир авал халӑх пулнӑ пирки аваллӑха нумайтарах пӑхас пек. Эпир вара аваллӑха нумайрах пӑхсан тавӑрма пултаратпӑр. И Ҫамрӑк кӗнеке пур, ҫимӗк ҫинче ҫитсессӗн. Пурте Мӑнкунтан пуҫласа илем кунччен уявсем пирки, хӑҫан мӗнле уявлани, ӳкерчӗксемпе, литературӑпа. Ку академи шайӗнчи кӗнеке вӑл. Ну, унтан пысӑк хальлӗхе ҫырман никам та. Мӗн каласшӑн? Ак ҫакӑнта тунӑ мӗн? Хальхи пин официаллӑ календаре шута илсе кӑтартнӑ хӗнта эпир мӗн? Тӗрлӗ ҫулсенче 1880 ҫулта пуҫлатнӑ та. 1800 ҫулта, 1801 тӑршшӗпе хӑҫан ҫӑварни, хӑҫан Мӑнкун, хӑҫан Ҫимӗк, кӗҫӗн Ҫимӗк, хӑҫан мӗнле уяв, ҫав уявсем пур-ҫке пирӗн Анатри Чӑваш ытларах уявсем. Уявсем тӑршшӗ хӑҫан пуҫланса хӑҫан вӗҫленет вӑл, ак ҫакӑнта халь. Кунта ӗнтӗ 1800, 1900, веҫех 2049 ҫулччен ӗнтӗ ку таблица хай вӑл. Вӑл халь усӑ курмалли таблица. Хыҫҫӑн вара кунтах ӗнтӗ ну, Троицӑпа вырӑс ҫимӗкӗнскер вӑл, ҫимӗке кӗтни, ҫимӗк каҫӑмӗн, ҫимӗк мунчи пирки, ваттисене асӑнни, ҫимӗк эрни пирки, ҫамрӑксен вӑйӑ карти йӗркисем, пуххи, ҫимӗк пуххи тапписем, ҫимӗкри той-ҫой, вотӑшсем пирки, тухатмӑшсем пирки, ҫимӗкри мол ҫути, кӗҫӗн ҫимӗк-мӗн, ҫинҫе пирки уйрӑмах пирӗн асапланаҫҫӗ ҫинҫе пирки. Вӑрҫӑ инҫе, ҫинҫе, Хамхамита Ваҫлин вӑрҫӑ пуҫланать. Эпир ҫана шута илмелле. Ҫинҫе, ҫинҫене хутшӑнтаратпӑр эпир тепӗр Чӳксем вара хӑҫан тумалла? Чӳксен вӑхӑчӗ пур. Эпир халь мӗнле калас, Вӑхӑт ҫитмесӗр чӳк туни вӑл, вӑл пӗрремӗш турта патне ҫитмест вӑл. Хамӑра, хамӑрта хамӑр мӑшкӑлани кӑна вӑл. Япалан вӑхӑчӗ пур. Уяв пирки, акатуйсем пирки. Акатуйсем пин тӑршшӗсем вӗсем ҫимӗкри ирттермелли япаласене, ҫимӗк вӑхӑтӗнче ирттерме, ҫимӗкпе ҫинҫе хушшинче ирттерме япаласене эпир халь пач, пач, пач ҫӗре. Кӗнеки кунте вӑл нумай мар, хӑш-пӗр вулавӑшсенче пулма пултарать. Но кама кӑсӑкланать, вӑл питӗ кирлӗ ҫул. Кунта пӗтӗмпех уже ҫырнӑ, тӗпченӗ, тунӑ. И тепӗр япала, акҫама кӗнекесем пур. Календарь хронологийӗ, эпин тӗнчере кӑларнӑ. Тӗрлӗ календарьсем хӑҫан тухаҫҫӗ, хӑҫан пуҫланнӑ, хӑҫан пирки. Кунта ҫырса панӑ, ман вӑл тепӗр экземпляр та пур. Кама кӑсӑклӑ, эп халех парнелетӗп ӑна. Мана кӑсӑклӑ. Тавтапуҫ. Ушӑнта мар. Пирӗн тӗрлӗ халӑхсем тӗрлӗрен. Ак вот мусульмансен кӑна мӗн тӗрлӗ календарь ҫук. Хӑйсен пӗлетпӗр-ха уйӑхсен чухлӗ тухать. Ну, вӗсем халь тоже ҫын кӑсӑкланнӑ. А ку вот Иван Бродский ӗнтӗ вӑл ҫирӗммӗш ҫулхи. Ну, ӑна паянхи ҫирӗм куҫарма прикольно те куҫармалла. Там Фарид Хазрет Салман календарӗ. Он не тутарларах ҫын, но ӑнланма пулать. Кама кӑсӑклӑ парнелетӗп. Виҫ мана, виҫ мана. Раиса Васильевна, питӗ пысӑк тав. Питӗ пысӑк тав. Вот. Пирӗн тата кашни ҫын чӑвашта кашни хӑй патша пулать. Кашни хӑйӗн гороскоп тать. Кашни хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗ пур. Кашни хӑй ҫуралнӑ кунӗ кӗтсе илет, ну, тем пек лайӑх. Хыҫҫӑн туй кунӗсем, темскер унта, кума пулнӑ, кума. Гороскопа кашни ҫын хӑйӗн выпускасан. Кама кӑсӑклӑ пӑхӑр вӗсем. Правила пуҫтарнӑ. Тултара, вырӑнта пуҫтарӑнать вӑл майпен. И тата эп халь каларӑм, йывӑр ҫулсем ҫӗнӗ ҫулсем темӗҫ-ҫке. Эп-ха шутлатӑп, пирӗн чӑвашсем ҫавна еврейсенчен илмен-и-ха теп. Е еврейсем пиртен илнӗ. Ага, ҫам пек. Ну, еврейсем пиртен илнӗ. Ага, ҫам пек. Мӗншӗн тесен пӗр пӗле пӗр улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш ӗмӗрте пен кӑнтӑр енчи Атӑлҫи Пӑлхар мар чухне ӗнтӗ Хазар патшалӑхӗ пур. Хазар патшалӑхӗн юрисдикцине нумай чухне кунти чӑваш мӗнсем те кӗнӗ. Ҫавӑн чухне питӗ нумай еврей Торӑпа ҫыхӑннӑ сӑмахсем, Торлӑхпа ҫыхӑннӑ сӑмахсем, тӗнпе ҫыхӑннӑ еврей сӑмахӗсем, иудаизмри сӑмахсем чӑваш чӗлхине кӗнӗ. Ну, усал сӑмах, тоже Исраиль сӑмах, каллех ман Азраиль сӑмахран пулсан. Нумай вӗсем мӗн Торӑра пур. Вӗсен тӗп кӗнеки Торӑ-ҫке тата еврейсен. Халь тата тепӗр сӑмах пӑхап та ҫакна халь пӑхса ас илнӗ чухне. Йывӑр ҫул. Еврейла пӗлетӗн-мӗнле? Ибур. Йывӑр. Ибур. Так. Вӑл пӗлтерет еврейла тата пӗтӗ сӑмаха тенине пӗлтерет. Пӗтӗ тенине. Вӑл яланах пулать йывӑр ҫул. Високосный годра, 13 месяц чухне, да. 100% чӑвашӑн пекех. Тепӗр сӑмах пур. Тевет. Тевет ӗнтӗ. Вӑл тӑваттӑмӗш уйӑхӑн юрӗ кӑна мӗнне калаймасть. Тепӗр ахаль ҫулне вара, леш, ахаль простой ҫулне. Унта хӗсӗр ҫул тенӗ вӗсем. Еврейлара Хасарин ҫулӗ. Эпир ватӑ халӑх терӗмӗр, пирӗн хутшӑннӑ еврейпе те хутшӑннӑ, Иран Персипе те хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа те пин чӑнлӑха вот ҫаҫта эпир тавӑрма пултаратпӑр тесе каланӑ. Да, а юлашки да, христианизаци вӑхӑтӗнчи вӑл пин уже мӗнле калаҫҫӗ, вырӑсла пӑртак вырождаться улшӑнма пуҫланӑ япала вӑл пирӗн. Унта вӑл мӗнле унта халӑх мӗнле ӑнланса юлнӑ, мӗнле халӑх сыхласа юлнӑ, вӑл ҫам пектерех. Ҫавӑнпа пирӗн вӑтанмалла мар, авалхине пӑхса ытти халӑхсемпе, вот ватӑ халӑхсемпе танлаштарса пирне пир майне кӗртме ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа калап, это Станьял, Станьялпах это виҫ ҫул каяллах ҫакӑн пек пуху тӑвас тесе эпир калаҫнӑччӗ. Эп соцсетинче ҫырнӑччӗ, вунтӑваттӑмӗш декабрьтеччӗ тесе палӑртнӑччӗ те, ун чухне как раз кӑшӑлавирус пуҫланчӗ. Кӑшӑлавирус. Мӗншӗн тесен пирӗн вот ку Евгений Ставич каласли ушкӑнра кам пулнӑ, эпир халӗнче веҫ пурте ӑнланатпӑр, мӗнле пирӗн тумаллине. Уйӑх это хӗвел веҫ ҫавсене пӑхса вот пилӗк кунлӑх календарь пире паллах питӗ йывӑрлатать. Мӗншӗн ӗлӗк пирӗн пилӗк кунлӑ календарь пулнӑ, ҫулталӑк тӗрри пулнӑ, халь пин ҫичӗ кун. Эпир ӑна тавӑрма ӗлӗкхи пек тавӑрас пулсассӑн пирӗн хушӑра астроном пек ҫын кирлӗ. Астроном. Ҫавна вӑл веҫ шутласа кӑларса хӗвел мӗннисене тӑнисене унта вӑл целый питӗ пысӑк наука. Унта пире астроном ҫын кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлемелле ҫав астрономӑн. Эпир ҫавӑнпа ҫав пилӗк кунлӑ календаре паллах тавӑрма пултараймастпӑр пуль тесе шутлап. Вот ҫавӑн пек ҫын тупӑнсассӑн, конечно. Халь вот леш бизнесменсем наоборот шутлаҫҫӗ. Вӗсене ҫичӗ кун эрне нимле те май килмест. Вӗсене вуннӑ кунлӑ календарь кирлӗ. Тахҫанах ун пирки калаҫаҫҫӗ. Вуншар, вуншар вӗсем лайӑх шутлама лайӑх. А то кунта ҫиччӗпе питӗ шутлама хӗн. Ҫавӑнпа ну, ку кирлӗ мар пуль, ҫиччӗпех пирӗн. Кунта ҫук, эпир вот каларӑм, что май ҫук те, просто мӗнле йывӑрлӑхсем. Икке пала та Уйӑхра ҫын кунта виҫҫӗ вуннӑмӗш кун ӗнтӗ уйӑхра. Пен ҫавна уйӑх пен уйӑх тӑхри пур-ҫке, ҫӗнӗ уйӑх ҫичӗ куна пырать вӑл. Ки уйӑх ҫичӗ куна пырать, тулли уйӑх ҫичӗ куна пырать. Ҫавӑнпа та ҫав уйӑха пен просто кунсам ҫине куҫарнӑ та куҫарнӑ пирки вӑл пен халь уйӑх. Пен ӑна ниепле те уйӑхне халь улӑштараймастпӑр хальлӗхе. Вот ҫавӑнпа улӑштараймастпӑр тет. Эп те калап, вӑл эпӗнче мӗнле йывӑрлӑхсем. Вот пин каллех пуҫтарӑннӑ чухне кашнин ӑнланса мӗн тӑвас пек. Вот халь кӗнекесем Евгений Истафьевич кӑтартрӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек кӗнекесем. Вот ӗнтӗ эп просто сӑмах май кашни кам ӑнкӑрасшӑн пулас пек мифологи чуваш кӗнеки пулас пек ӑна ушкӑн кӑларнӑ вот ҫын пур вӑл это Салмин кӗнеки пулас пек пӗтӗм уяв ҫавӑн пек кӗнекесем пурин те пулас пек. Вот ҫав эпир пуҫтарӑннӑ чухне эп ӗнтӗ хатӗрленсе тетрадь ҫине кашни уяв мӗнле тухнӑ, ӑҫта ҫав уява палӑртнӑ, хӑш вырӑнта пулнӑ, мӗншӗн уявӗсем кунӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫавсене пӗр пек пӗр пектерех тума. Эпир ӗнтӗ ватӑраххисене халь ӗнтӗ ӑҫта йӑлана йӗркене кӗнӗ вӑл, тӗрӗс-и, тӗрӗс мар-и, эпир вӗсене улӑштараймастпӑр. Пирӗн ҫамрӑк ӑру валли пӗр майлӑрех пӗрлештерсе пымалли вот ҫав чи пысӑк пӗлтерӗш. Ӑнлану пин халь пуринтен те пур, но пин пӗрле ҫавна ҫыпӑҫтармалла. Ҫыпӑҫтармалла и кашнин хатӗрленсе пымалла. Мӗншӗн тесен калап-ҫке, вӑхӑт, если этем мӗнле калас ӑнкӑрман пулсассӑн ӑна ӑнлантарса тӑма вӑхӑт ҫуккӑ. Вот ҫавӑнпа нумайтарах ӑсчахсене чӗнмелле, нумайрах чӗпчемелле. Вара пурин те пурте пӗрле ларсассӑн вара вӑл мӗнле калас ҫыпӑҫтаракан япала пур. Пирӗн ҫав чи пысӑк халь ӗнтӗ йывӑрлӑх вӑл ҫав каларӑм эрне ӑна эпир хӑвар улӑштараймастпӑр ҫичӗ кунах тӑпӑр. И пурин те пӗрле килӗшсе тумалли япала, пурин те пӗрле хутшӑнмалли япала. Мӗншӗн кайран это вот ку кун пек, кун пек мар тесе пин патра урӑхла урӑхларах пулнӑ тесе калакан сахалтарах пултӑр, сахалтарах пултӑр. Мӗншӗн пире каллех этот пире кам вӗрентет? Это чӑваш тени пирки. Пире нумайтарах чухне чӑваш тени пирки вӗрентеҫҫӗ, кам чӑваш тенипе пурӑнмасть. Вот эсир вӗсем чиркӳне ҫӳреҫҫӗ-ха, пачӑшкӑна кайса вӗрентмеҫҫӗ сан. Мӗнле уяв ирттермелле, хӑш кун пулмалла. А пирӗн ӗнтӗ чӑваш тени пирки кашни вырӑсла это ҫавӑн пек сӑмахсем пур. Кашни суслик агроном. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ чӑваш тени пирки. Ҫыраҫҫӗ, ӑҫтан пӗр-ик сӑмах вулаҫҫӗ те, и кашни ҫырма пуҫлать. Ун пек тӗрӗс мар. Ӗнтӗ кам шалтан, вот кам чӑваш тени пирки ҫырма пултарать, ӑнлантарма пултарать, кам ҫав чӑваш тенипе пурӑнать. Вот ӗнтӗ эп тӗслӗх кӑтартам. Иосиф Трер пирӗн пулса ӗнтӗ паллӑ режиссер. Вӑл чӑваш тенипе чунтан Вартан пурӑнса ӑнланса, ӑнланса, а ӑнланмасӑр чӑваш тӗнне этем мӗнле вӗрентме пултарать, калама пултарать. Ӑна ӑнланас пек. Вӑл питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ чӑваш тӗнӗпе пурӑнса ӑнланса пыма. Вот ҫав япаласем кирлӗ. А пире вӗрентеҫҫӗ кашни пӗлмен, пӗлӳ пӗлмен ҫын пӗле вӗрентет. Тепӗр япала. Вот халь кунта шухӑшланашкал. Пирӗн, пирӗн ӑрӑвӑн тет, тумалла тет, Юрий Данович калать, Юринке. Килӗшеп. Пӗрремӗш. Халӗ псине ҫынсемпе пурсӑра та ӗнтӗ. Пирӗн ҫӗнӗ пурнӑҫпа пурӑнмалла. Лайӑх пулсан 22-мӗш ӗмӗре ҫитмелле. Вот календарь пек тусан, калӑпӑр, хӑҫан чӑвашсем ҫӗнӗ вӑхӑтра пӗрремӗш чӳк тунӑ кун. Наци конгресӗн пуҫланнӑ кун. Так, ну тата Йӗркеленнӗ кун. Ага, йӗркеленнӗ кун. Чун-чӗре пуҫланнӑ кун пӗрремӗш. Ага. Чӑвашсем хамӑр чун-чӗре ҫул, хамӑр ҫул, хамӑр ҫул-йӗрсене шырама пуҫланнӑ кун. Пӗрремӗш тухнӑ, пӗрремӗш тухнӑ. Так. Ну, как, тӑхӑрӑн ҫулта каятпӑр. Тӑхӑрӑн ҫулта пуҫласа. Тӑхӑрӑн ҫулта. Каятпӑр Пӑлхара, мӗнпе хавхалануллӑ. Тек сав, ҫав пек вӗсем Асра юлнӑ халь ӑшра. Ҫав ҫав ҫынсемех халӗ пир мала тӑсасшӑн. Каласшӑн-ха пӗр сӑмах. Каҫар та пирӗн ҫул инҫе паян Чӗмпӗре ҫитесшӗн. Ҫавӑнпа та хура чун тухса пӗтмен, ҫанталӑк хуралсах пырать. Ҫавӑнпа эпир каясшӑн халь чиркӗве. Каласа мӗн хӑварасшӑн? Календаре кӗрет вӑл кӗртмест, анчах та эпир 33 ҫул каялла аванмарт парнине пама пуҫланӑ шӑпах 22-мӗш раштав уйӑхӗнче. Ҫак мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк пӗтет, аван мар парнене пама пуҫларӑм малтан. Мӗншӗн тесессӗн чи хура кун ӗнтӗ ҫак кам таса мар япала тусӗ ҫулталӑкне ӗнтӗ халь вӗсене хӑлхаллӑ купарча парса чыслатӑп. Анчах та ҫак кунах кӑҫал вот эп Паян Шупашкарта пӗр ҫынна аван парне парса хӑвартӑм Людмила Кадикина. Унччен пирӗн Америкӑран килнӗ чӑваш пикине Надежда Сандркина Чӗмпӗрте ӑна парнелерӗм. Тепӗр пирӗшти. Тата ҫынсем пур ӗнтӗ парнемелли, аван парнесем илмелли тивӗҫлисем кӑҫал аван марри пирки вот паян ҫавна каласшӑн. Мӗншӗн тесен вот пирӗн пӗлетпӗр кӑҫал питӗ йывӑр ҫулталӑк лекрӗ. Вӑрҫӑ пырать. Вӑрҫи, вӑрҫӑра ӗнтӗ салтаксемпе салтаксем ҫапӑҫаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ никуда не денешься тенӗ пек ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн. Анчах та ҫав вӑхӑтрах куратпӑр ӗнтӗ, унта Пушкин палӑксене те, Суворов палӑксене те палӑксемпе ҫапӑҫма пуҫланӑ. Пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши те ҫав рете лекнӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫак Ҫеҫпӗл Мишши палӑкне пӑсакансене ӗнтӗ авангард парнине пӗлместӗп ятне сумне, анчах та ҫавсене ӗнтӗ Ун пек мар терӗҫ, Виктор. Ун пек мар терӗҫ ӗнтӗ. Палӑкӗ, малтан ларнӑ палӑкӗ, вӑл ларать ман тӗкӗнми. Эпир ҫавна курса ӑнланмастпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗл Мишшине пӗрремӗш хут пытарнӑ вырӑнсем Вот ҫав ҫавӑннине ӑна илсе пӑрахнӑ. Ҫантах выртать вӑл. Ҫантах выртать. Вакласа, ҫӗмӗрсе. Ҫӗрпе хупланӑ. Ага, ҫӗрпе хупланӑ, вӑл вырттӑр унта, кӑян пулсан унта. Аркатман, сирпӗтмен, мӗн тунӑ, пытарнӑ. Тӑракан палӑксем. Малтанхи палӑкӗ ӗмӗр кӗҫнерӗ кураттӑмӑрччӗ-ҫке. Мӗнре вӑл вӑл ларать, ӑна тӗкӗнме. Ҫул Чехословаксем палӑкчӗ. Чехословак палӑкӗпе юнашар иккӗш те тӑраҫҫӗ вӗсем. Пӗр вӑхӑтра сас кураканӗ что ҫав палӑкне пӑшалпа пенӗ, тем тенӗ тесе. Вӑл та тӗрӗс мар пулнӑ, ӑна каларӗҫ. Ун пек пулман. Темле халь вӑхӑчӗ темле. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне мӗн тумалла? Тӳрех сикмелле мар пуль, тата хӗртсе кайратпӑр. Вот халь ҫак мӗн айкка кайсен ҫак вот ҫӗнӗ тӗрлӗ пулӑмсене ака аван пыс фу преми пама пуҫланӑ приз аван мар преми пама пуҫланӑ кун. Ҫавсене пӗр-икӗ статья ҫырсан Все, кӗрсе каяҫ вӗсем. Мӗншӗн кам пӗрремӗш тӑвать, кам пӗрремӗш илет япалине, илмере билдӗм. Вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулать ҫавах. Ҫапах та ҫырмалла, тумалла. Так ҫак календаре пуҫланӑ. Пӗрремӗш юпа лартнӑ кун. Пӗрремӗш юпа та ак календаре тоже вӑл кӗмелле историне. Ҫак пӗрремӗш пӗрремӗш Пашалу ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ. Мана эпир касса вакласа пӗр-пӗринпе халь тупӑшса пӗр-пӗрне сӑйлатпӑр. Ну, анчах та юлмалла тоже историре. Ну, пӗтӗм, пӗтӗм япалана каллех пӗр календаре кӗртеймастӑн, тоже ӑнланмалла. Тӗрлӗрех календарьсем кирлӗ. Христианский календарьта. Виҫӗ тӗрлӗ терӗ календарь терӗ. Сӑмах илем-ха каймалла. Тепӗр тити малтан вӗт-ха. Каласа пӗтерме, каласа пӗтерме. Каласа каларӑм каларӑм. А ку кӗртмене вырӑсла обобщенный каласан календарь тесен мӗншӗн тесен тӗрлӗ верси ӗнтӗ пулнӑ. И ҫавӑнпа та тити малтан эпир шутларӑмӑр тӗнпе ҫыхӑннӑ тесе. Паллах, кунсем чӑваш историне кӑтартмалли тӗллевсем, сӑлтавсем питӗ нумай. Кунта вӗс тӗрлесе пӗтерейместӗн вӗт-ха. И ҫавӑнпа та чи малтан астӑвӑр ҫапла чи малтан тӗнпе ҫеҫ тесе. Тӗнпе йӑла йӗрке. Аха, тӗнпе йӑла йӗрке тесе. И ҫавӑнпа та ака ку япаласем ӗнтӗ вот ҫапла пулчӗ те вӑл. И ҫавӑнпа та пӗринчен ӗнтӗ тӗнпе ҫыхӑнни тоже кирлӗ вӗт-ха. Ку уйрӑмтарах. Уйрӑм, да, да, да. А эсир калани вӑл тоже кирлӗ, но мӗнле калас вӑл светскийрах, вырӑсла светский пулать ӗнтӗ. А ку пирӗн именно тӗн тата йӑла-йӗрки. Мӗншӗн кунта та хӗртес япаласем тата шухӑшсем пур, анчах вырнаҫтараймастӑн. Или на это мӗнле калас пысӑк календарь тӑвас пек унта Кашни уйӑха уйрӑм, вот унта кӗртме пулать. А кун пек пӗчӗк календарь ҫине пӗчӗк лаптӑка эпир ҫителӗклӗ кӗртрӗмӗр. Ҫителӗклӗ. Тата ман хушса каламалли пурччӗ ҫакӑнта. Вот, ҫакӑнта ҫырнӑ. Аслӑ чӳке Аслӑ чӳке тӗрлӗ вырӑнта кашни тӑххӑр ҫиччӗ виҫҫӗ ҫулта ирттернӗ тет. Ҫав сӑмах чуть-чуть тӗрӗс мар Вӑтанмалла мар, вӑтанмалла мар. Пӗтӗм этемлӗх вӑл деп, ҫавӑнпа калап, вӑтанмалла мар. Ҫапла. Эп тата манса кайиччен аван мар тесен пирӗн сӑн ӳкерчӗк тумалла, каран малалла каятпӑр. Мӗншӗн тесен Олег Михайлович, может, сирӗн мӗн каламалла? Ну, калӑр-ха темиҫе сӑмах калӑр. Каласӑм, эпӗ савӑнатӑп кӑна, ҫакӑн пек ӗҫ турӑмӑр. Паллах ӗнтӗ вӑл тарӑхмасӑр, тӑрӑшмасӑр пулмасть. Время, время. Тӗрӗс калать юрӑ, малалла ӗҫлемелле халь. Кӑшкарӗ пур. Пӗрремӗш, пожалуй, питӗ тутлӑ пулчӗ, тепри капӑртма пултӑр. Тата тепӗр пӗчӗк ача шухӑшӗпе Ҫавна кӑна калап эп. Полемика тусилӗпӗр-и? Вот калаҫҫӗ ӗнтӗ, таҫта историне кӗрсе каятпӑр эпир, таҫти аваллӑха кӗрсе каятпӑр. Ну, халӑх хушшине кӗретпӗр те, калӑпӑр, хай. Йӑх-несӗлсем ахрӑмне итлесе кӑштах анчах кӑшт ҫеҫ. Вот. Ҫуркури, суркури, ҫуркунне, ҫуркунне. Вот калӑпӑр, эпир ну, халӑх хушшинче ҫуркунне теме вӗреннӗ вӗреннӗ. А ҫурку, суркурине ӑна тен саспаллисене ылмаштарнӑ та ахальтен вӑл тен ҫур кунӗ ҫуркунне ҫур хури вот хӗлле ведь хура кунсем хӗлле кил пуҫланаҫҫӗ ҫапла ведь вӑл акӑ 21-мӗш числаран вара вӑл пуҫланса каять ӗнтӗ урӑх кун ҫурри ӗнтӗ уҫӑлса пырать вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ ҫур хури хура хӗлле ҫурӑлса каять те вара тен ҫав халӑх хушшинчи сӑмах вӑл ҫур хури сӑмаха эпир суркури тесе. Сорох урисем, тахан урисем унта темсе арпаштарса ярманшӑн-и тесе шутлатӑп эп. Ну вӑл калармӑш персинчен авалхи сӑмах вӑл, ӑна хальхи япалапа. Хальхи мар, мар, кунта эп тӑхта, вот, а эпир, ну, эпир ҫӗр ҫине ансассӑн эпир халӑх хушшине кӗрсессӗн, халӑх хушшинчи сӑмаха хушшинче пур сӑмах вӑл. А то халӑхсем хушшинче мӗн тӑваҫҫӗ те халӑха арпаштараҫҫӗ те сорох ури, темскер. Сур ури вӑл тӗрӗс мар вӑл, народная технология. А сур сӑмахсем вӑл кашни чӗлхере пур. Перси, Коран сӑмахӗнче. Ман шутпа, хура хӗлӗн Шура ҫыхӑннӑ Бога солнца Ра. Халь эпӗ ӑна нимӗн те калаймастпӑр. Вӑл тахҫан ӗлӗк-авал пулнӑ. Анчах та эп мӗн ҫине каласшӑн. Вӑл яланах юлмалла сакральный смысл. Вӑл халӑхра ахаль сурхури тесе вӑл юлма пултарайман. Хура хӗлӗн ҫурри Вот, варри ҫав тесе пек вӑл ҫут каласшӑн. ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ, хӑть темле каласан. Ҫавӑнпа лингвиста это этимологи тӗпчеҫҫӗ. Да. Туринге мӗн каласшӑн ӗнтӗ? Эпир халь питӗ тӗлӗнмелле ӗҫ таппа, эпир халь канонизаци тӑватпӑр тӗрӗс Канонизаци чӑваш тӗнӗн уявӗсене, кунӗсене эпир тӑватпӑр канонизаци. Вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ япала. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл хуть те мӗнле тӗн те пирӗн тахҫан пулнӑ пулин те, анчах та православи тӗнӗ хӑй вӑхӑтӗнче ҫавӑн тавлашса, ун туса унта тунӑ вӗсем хӑйсен уявӗсене. Никейский собор. Э, Никейский собор. год. Э, вот ҫав питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир те ҫак тӑвакан ӗҫ вӑл. Тӗлӗнмелле шутсӑр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ ҫак япала. Мӗншӗн тесен пирӗнсӗр пуҫне ҫакна халь никам та тумасть. Эпӗ ку календаре Тутарстанра пултӑм та Сиктермере парса хӑвартӑм мӗн унта Инна Лисина. Владимировна вӑл тиха Инна Ивановна вӑл тӗве кӗмен чӑваш шӑллӗнсем вӑл ӑна парса хӑвартӑм вӑл тет шӑп та пире валли тесен те вӗсем те пӑхӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫакна тунӑ хальмалла ҫак ӗҫ пытӑр вӑл. Анчах та питӗ кирлӗ ӗҫ тӑватпӑр. Питӗ кирлӗ. Хӑҫан та пулсан тӗпчӗҫ-ха, камсем пулнӑ-ха унта тесе. Ман мӗнле шухӑш? Тен, виҫ анчах мар, тен, ҫичӗ календарьта пулса кайӗ. Пулӗ, пулӗ. Эпир ҫакӑнта вот ҫак тӗл Вӑл халӗ пулнине ирӗклӗ калаҫатпӑр, чи пахи ирӗклӗ калаҫатпӑр, пӗр-пӗрне ӗнтекен ҫам пек уҫҫӑн, юлташсем, тӑвансем пек. А тӑвансем Вот ҫам пек хушшинче пулмалла. ҫам пек пулмалла та вӑл. Ҫам пек пулмалла. Килӗшет, килӗшмест каламалла. Протокольный япала мар. Анчах та эпир ҫак Чӑннипе калап, эп чӑвашла ҫырма пӗлмест, ҫавӑнпа та вот халь хӗрлӗ ҫыр ҫырса пычӗ. Эпӗ унпа пӑртак пӗтӗмлӳ туса проход ҫырасшӑн протокол пек ӗнтӗ. Унта пурне те сире алӑ пустарса. Мӗншӗн тесен Олег Михайлович Ульяр тӗрӗс каларӗ, ку пӗлтерӗшлӗ пуху пирӗн вӑл. Питӗ пӗлтерӗшлӗ пуху. Пӗтӗм ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑннисем пирӗн ушкӑнра пур. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ыйтусене ҫавӑнта сӳтсе яратпӑр. Тата тепӗр ыйту ман ҫак ушкӑнра ӗҫпе ҫав ҫыхӑннӑ япаласене кӑна вырнаҫтарма, ӑпӑр-тапӑрсемпе унта ҫӳпӗлемелле мар тесе шутлап, мӗншӗн тесен урӑххисем нумай ушкӑнсем вуласа пынӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе кӑна ҫыхӑннӑ. Ӑс-тӑна арпаштарни анчах вӑл тем те пӗр кӗрсе кайсассӑн. Ҫавӑнпа та ҫав ушкӑна тархасшӑн хӑвӑрӑн шухӑшсене Хӑвӑрӑн ҫавӑн пек мӗне асӑрхаса юлнӑ япаласене ҫынта вырнаҫтарсан питӗ лайӑх пулатчӗ тесе шутлап. И пирӗн ҫав пухуна тепре тумалла. Ҫавӑн пек Юрий Данилович. Вот тепре вот ҫав чӑнах та пуш Киле ҫул валли ҫакна каяла хӑварас ҫук. Вот халь кашни кам пур Тӗпчесе пырӑр. Тӗпчесе, ҫырса, ҫырса асӑрхаса пырӑр. Ой, аса илтӗм, ҫам пек уявта пурччӗ пирӗн тесе. Или ҫам пек тумалаччӗ ӑна тесе. Вара кӗркунне пуҫтарӑнсан эпир ӑна кӗркунне уже Вот. Сӳтсе яма пуҫлас пек. Кӗркуннех пин пуҫлас пек. Кӗркуннех тумалла. Тен, кашни кварталта ҫам пек планировать А эпир шутлармӑр, ҫак хӗвел ҫавӑрнӑ хӗвел тӑнӑ кунсене, ҫав кунсенче пирӗн пуҫтарӑнмалла тесе вот ҫам пек йышӑнса Тата ҫак уявсене ирттерме тӑрӑшмалла халь эпир палӑртрӑм палӑртрӑмӑр пулсассӑн пирӗн ҫак уявсене ирттерме тӑрӑшмалла халь тата. Паян пирӗн Артука чалай. Вот пирӗн халь ҫак шӑматкун вырсарни кунӗ пире ҫав уяв пекки туса илмелле. Вот ҫта мӗнле. 25-мӗш вӑл хӗвел ҫуралнӑ кун сурхури пуҫланать вӑл. Уявсем пирки 25-мӗш мӗнӗнче Раштав кунӗнче пирӗн Чӗмпӗрте сурхури ирттеретпӗр. Малтанхи вот питӗ лайӑх. Савра сӗтел пек пулать, инсценировка тӑвасшӑнччӗ. Ну, кунта хам ӗҫрен, мӗнрен ӗлкӗреймеппӗр терӗм. Ҫавра сӗтел пек ӑшаланӑ пӑрҫасемпе, мӗнсемпе ҫавӑн пек каласа парса ирттеретпӗр. Камӑн вӑхӑт пур, кӑмӑл пур, килӗр, адресӗ. Халӑх нумай пуҫтарӑнать тет? Ытлашши мар ӗнтӗ. Унта библиотекарь 30, 20-30 ҫын. Айтӑр-ха тӑватпӑр. Ну, килекене вырӑн тупатпӑр. Ман.